Gabe jala horas ampara sidoli, nunga mangarade be hami. Mauliate ma. Di hamu parmusik nami. Gabe, Amang. Naeng borhat ma hami laho pasahathon tintin marangkup on. Jambar tintin marangkup. Painda ma jo musik na hombar tusi. Ise ma ate hasahatanna? Tu ise ma? Tu. Jadi, mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i, mauliate ma di hita saluhutna. Dison ro do hami ampara sidoli marga Hutagaol. Didongani dohot raja ni pamoruon nami Sitinjak. I ma apala di ari sadari on, di bulan na denggan on. Beremi ma na gabe helanami. Jala borunami i ma dialap beremi. Marhite i ma ampara sidoli, marpangidoan ma hami di jolo ni natorop, apala di bagasan sadari on. Ro hami laho pasahathon jambar juhut dohot sinamot ni beremi tu hamuna. Asa huingot hami do dohot ni natuatua, hot pe jabu i tong do margulanggulang, manang boru ni ise pe dialap beremi ampara sidoli, tong do i boru ni tulang. Marhite i ma saonari, ala naung gabe sisada boru i, sisada hela hita di borunta i. Hami ma sipangintubu di borunta i, hamu ma na gabe sipainundun. Ia hami di jolo, hamu ma di pudi. Ia hamu di jolo, hami ma di pudi. Asa satahi saoloan ma hita laho mangoloi borunta i tu joloan on. Dison ampara doli, godang do hujalo hami sinamot ni borunta i. Tung na saut pe na boi hupasahat hami tu hamu, las ma rohamu manjalosa, rap dohot jambar juhut naung sisada boru hita di borunta i. Pasahat ma inang. Ai, gabe musik. Jala horas ampara sidoli. Baen jolo, baen ma jo musik, amang, asa hupasahat hami. Gabe, Mang, gabe. Musik. Nunga udur be hami dohot parboruon, mandapothon hamu tulang ni pangolion, na naeng pasahathon tintin marangkup on. Jadi, parjolo sahali tadok ma mauliate godang tu Amanta pardenggan basa i. Ala dilean ari na tiur, ari na uli di ari sadari on di hamu hasuhuton, amangborunami Sitinjak, dohot hamu hasuhuton naung gabe ampara sidolinami apala di Gabe ampara sidoli. Mauliate ma di hamu ampara sidoli. Nunga tangkas dipangilehon hamu hami. Jala nunga hujalo hami. I ma tintin marangkup marhite borunta on. Jala dohononnami ma tu hamu songon situatua. Bagot na marhalto ma na tubu di robean. Horas ma hami na manjalo tintin marangkup sian hamu. Lam tu tambana ma di hamu na mangalean. Emma tutu. Jadi di hamu ampara sidoli. Tung apala tingkos ma i songon na nidokmuna i. Marhite pamasumasuon ni borunta on dohot berenami. Di ari sadari on naung pinatupa Amanta Martua Debata. Nunga gabe marampara sidoli. Jala adong do hata ni situatua na mandokkon ampara sidoli. Hot pe jabu i, sai tong do inna margulanggulang. Tung sian dia pe mangalap boru bere i, sai tong do i boru ni tulang. Emma tutu. Jadi ampara sidoli, mulai ari sadari on naung ma partalianta di na marampara sidoli hita. Sisada boru ma hita. Jala rap ma hita ampara sidoli laho patureturehon borunta i tu joloan on. Asa dohononnami ma songon hata ni situatua. Tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma borunta on. Huhut dongan nasida saur matua. Jala tu hamu ampara sidoli, dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Andor hadumpang ma togutogu ni lombu. Sai saur matua ma hamu. Huhut pairingiring pahompu sian borunta on. Pasongon i ma hata nami ampara sidolimuna, ampara doli. Jadi saonari bere, bere hasian dohot ho boru. O tulang nimmu. Nunga ro hami tulangmuna Hutapea sian Laguboti. Tangkas songon naung pinaboa ni amangboru Sitinjak nangkin, na di bagasan parsahiton do hape namborunami. Jala memang sungkunsungkun do rohangku mulai nangkin dung masuk hami mamboan sipir ni tondi, di dia do namborungki, boasa do ro. Alai mauliate ma Amanta Debata, tung marbisuk do hamu raja ni anakkonnami marga Sitinjak. Dung dipatolhas hamu, i ma namborunami na di bagasan parsahiton. Asi ma roha ni Ompunta na martua Debata, sai anggiat ma dipamalum sahit ni namborunami. Jadi bere hasian, songon na nidokkon ni situatua pala di tingki on sadari on, jumpang na jinalahan, dapot ma inna na niluluan. I ma dongan sisada haholongan dohot sisada tukar pikiran. Hata ni natuatua na mandokkon, hot pe jabu i, sai tong do i margulanggulang bere. Tung sian dia pe ho berengku mangalap boru, sai tong do i boru ni tulang. Jadi di ho pe ito, boru hasian, andorang so pe sabotulna, alai sai hupanotnoti nangkin abangkon. Ise do inna rohangku, alai tetap do ahu marabang tuson. Amongmu do hami, ndang holan ahu, ndang holan sude Hutapea na ison on. Sude do Hutapea na adong, molo jumpang ho inang amongmu. Tarlumobi ma nang dohot hahadolinami Pangaribuan, asa tangkas iboto. Ito, dohot ho bere, di na mamungka parrumatanggaon hamu. Sai anggiat ma gabe rumah tangga sitiruon. Molo tung pe adong persoalan, alai sai padao Tuhan ma on sian hamu. So tung gabe pintor mangalualu ho tu dongan tubum. Ito nan, ingot hatangkon, jala on do na gabe sai sala di angka na marrumah tangga na parjolo. Jala so tung borhat ho tu hulahulam ampara dolinami Hutagaol. Parjolo ma dapothon hami amongmu, i ma tulang ni berengkon, hami ma patingkoshon. Nga tangkas be ito da? I ma holongnami marboru tu ho, dung dijalo hami, i ma tintin marangkup sian natoras. Jadi, tu ho bere, haholongi on borunami on, songon na manghaholongi natorasmu. Jala haholongi simatuam, songon na manghaholongi natorasmu. Asa anggiat gabe keluarga sitiruon ho amang, dohot takut akan Tuhan. Jadi dohonon ni tulang ma hata pasupasu. Aek sihoruhoru ma inna tu sampuran siguragura. Sai tibu ma hamu maranak nang marboru. Sahat donganmuna ro di saur matua. Emma tutu. Asa binsar ma antong inna mata ni ari, poltak ma mata ni bulan. Sai tubu ma di hamu boru na malo mansari, jala dohot anak na gabe panungkunan. Emma tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Nunga sahat be sadari on dipasahat hamu tu hami, i ma tintin marangkup. Sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Boti ma. Parmusik nami, alana jalaon nami ma ampara sidoli nami, baen damang ma jo musik na hombar tusi. Bulung na mandapur, bulung ni simarlasua, dijalo hami tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Nangkaning ahu dula, baen panjamuan ni rere. Sai pesta unjuk ni anak nami on. Dung na udur be hami dohot parboru on, mandapothon hamu tulang ni pangoli on, na naeng pasahathon tintin marangkup on. Na ro tu jolomuna na liat na tong. Bulung na martapuk, bulung ni simarlasuna, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Sian nami ahu tulang, baen parjamuan ni rere, sai on do i boru ni tulang, boru ni sepe.